Funile ndiwuka na ulombela senge. Senge oshi? Senge goleti. Mawa aliwa, wewe mungwani? Itzano kuboni? Papa watamisa oshini. Ihalao? Baya, kale ndi hai. Funikililo mwana ali kulombela senge we goleti, mulamu wa chitutu. Umwana omutini wabanika machesi kufure faba mbakuluku. Wamenye zina huse kumwese bahu mlondelaho? Namanye. Kale mbosi ya mumwanini sala. No halese sala ta, ulesa na bisala. Aliazolu uza ba, namwe papa welo mwene niolu. Nganila hota. Funililewe nawe? Baya, yanafunikiliya nali ndilo mwana asabe. Papa, welewe wamule. Nuyeta senge goleti. Chitutu, abilem. Ngawe kumachale kweze ninyam. Ngawe ho Yesu. Amotoka kaza afuke. Yeta senge abile kupapa wele. Duulo mbele senge goleti. Abile mu halulu. Lwe hanenga bali ubalonda. Ugali umina. Na muzafu. Tumbelaba. Bandu bemana fandi. Wele ubarambise. Ulwakane. Bimi hulaye niba muwe kalulu. Na ulombele kupapa. Sasa di badimani wowo. Kana lombele ndi kupapa. Ujete kupapa. Numuwe ya muhani. Umuhana wowo. Senge goleti. Ngawe wachapate kupapa we. Ngamai wechele uhalanga. Papa mba kupapa we. Nalombele muli zina. Ya Yesu. Amin. Ya Yesu. Ya yawe Yesu. Itzano. Bamulanga bali. Yesu bamulanga bali ya Yesu ta. Amina. Anatesa taro.